Azul, azul aytma, azul, nɛeqb-d ɣar-wen, samḥet-aneɣ. Yiɣ ijjen, yeɛni, sxesyeɣ lwifi qaɛ, sxesyeɣ-t. Ɛawdeɣ ɣas. Wa nexza, nqeǧǧeb amwar amarra qqimen amya tqaṭɛen-aneɣ. Walakin as-neqqar, muhim, lukan ccin mumkin ad yiri zi lwifi waha, zemma ad yiri manaya zi lwifi waha. Walakin xmi ssawareɣ rebda aytma suytma, neqqar-as, linna netta rmexzen wa s-iteɛjib ca wawar yeǧǧan, matalan, awar issawaren x lweḥda, issawaren x ttaḍamun, issawaren x tmesrayin a tina, li'anna yessen s lweḥda d ttaḍamun aydud mamec ma yeǧǧa di lɛalam, xmi g itmun, xmi g itemsefham, xmi tiri ɣas ijjen wawar, xmi ɣas temsefhamen x tmesrayin, tiri ɣas ijjen lhadaf, amecnaw ccin matalan Irifiyen, wa ǧǧi wid axa yesmesbḍan, man axa ijjen wa ntmun, yeɛni, ɣa lhadaf-nneɣ lwaḥid annahu ɣaneɣ inecrafen-nneɣ aqqayen di reḥbusat neɛzu ad ffɣen, wa bittali ɣaneɣ lmilf lḥuquqi ixef d-ffɣen aytmatneɣ, lmilf lmeṭlabi ixef d-ffɣen, ɣaneɣ Arrif-nneɣ neɛzu ad yedda mliḥ, neɛzu ad iɛic mliḥ, neɛzu Irifiyen-nneɣ yeddan di Arrif, li'anna l'aɣlabiya xmi nessawar, nessawar l'aɣlabiya x aytmatneɣ, nessawar x linsan, nessawar x linsan qbel tammurt. Iden, danita neɛzu d amezwaru ad ddan aytmatneɣ, ad ddan mliḥ aytmatneɣ, ad ddan s lkarama, d lɛadala lijtimaɛiya, d lḥurriya, d marra manci teddan, d wa d l'awtas-nneɣ, yeɛni, man axa ijjen wa nti. Ja ssawareɣ-awen di ǧini, nniɣ-awen aytma suytma, li'anna dinni ijjen lɛilm lijtimaɛ yegga ijjen lbaḥt di tmesrayin a tina, bi'anna yufa bi'anna netta, bac ma yeǧǧa ca nniḍam yeɛzu ad yeqmeɛ lḥarakat liḥtijajiya i d-itasen, wa huwa itadef-d s tmesrayin ɣa daxer, itarra bi'anna itarra nnucaṭa, yeɛni d lqiyadat, matalan lḥaraka liḥtijajiya danita, issexǧeq-d ɣasen ɣa daxer timesrayin umi qqan, yeɛni ttexwin, ttexwin lmuḍad, itegg-asen timesrayin bac ad yeḍɛef, bac ad yesseḍɛef lḥarakat tina liḥtijajiya, ɣa uneggaru itsemma itarra-tent, iwdan temsaḥaben, ɣa uneggaru kessin iwdan qqan-as bi'anna ṣafi qeṭɛen rrayas zi tmesrayin a tina. Iden, nec xseɣ ad awen-iniɣ, marra min twarra mi tewqiɛ rruxa, ra d ttexwin, ttexwin lmuḍad, ra d timesrayin a tina, twarra mi tewqiɛ mu'axxaran di lmasirat, bi'anna iwdan itsemma tadfen-d ɣa lmasirat, niɣ iwdan ɛezzun qqan a nebna rḥiḍ, ca iwdan, ca Irifiyen, niɣ marra tina ɛawamil nexs-itent, nessen-itent, itsemma s ccuɛur-nneɣ niɣ bila ccuɛur, rmexzen itira ddur di tmesrayin a tina. U s manaya, qqaɣ-asen i aytmatneɣ ad arren manaya, ad faqen s tmesrayin a tina, ḥma ad neqden ljamahir cceɛbiya, ad neqden lḥirak wanita. Li'anna ma yemkenc neccin ntiqqa marra nessen bi'anna manaya itegg-it rmexzen ɣaneɣ ɣa daxer, li'anna mahma yessen ila di Arrif, rubbama yeqqar-as lqemɛ, l'ajhiza lqemɛiya yeǧǧan di Arrif mumkin ad teqḍa matalan x lḥirak cceɛbi di Arrif niɣ di amur n Wakuc am ikmer. Walakin uxa menni, yeɛni, itawi-yas-d Ṛebbi bi'anna azzay-s yeqḍa, walakin ma yemkenc, li'anna neqqar-as qa lfikra marra yewweḍ lweqt-ines, ma yemkenc xas teqḍiḍ ra s lqemɛ-ines, ra s tmesrayin-ines. Da, okay, da men jiha, yeɛni di Arrif d wamur n Wakuc, mumkin ad yessidef l'ajhiza lqemɛiya, ad yessidef timesrayin, bac ad yeqḍa x tmesrayin a tina. U yenjeḥ, li'anna fi ḥedd, tsemma ɣa ijjen lḥedd, yenjeḥ dayes di tmesrayin-nni, walakin wa yenjiḥ ca bac ad yekkes fikra zi leɛqel n bnadem, bac ad yekkes itsemma lḥirak cceɛbi yeɛni zi wegdud arifi d wegdud amurakuci am ikmer, wa yenjiḥ ca bac ad yekkes itsemma lɛunṣuriya, bac ad yekkes ttarix miniya n lǧaraim deg aytmatneɣ di Arrif, ma yemken wa zemma ad yenjeḥ. Walakin ɣaneɣ dax ma di Urupa, ma yemkenc ad yessexdem l'ajhiza lqemɛiya-ines, walakin yessexdam l'ajhiza-ines i yeǧǧan muxabaratiya, dɣa yessadafen timesrayin a tina di lwesṭ n lḥirak cceɛbi, niɣ di lwesṭ n ljamahir cceɛbiya yeǧǧan daɛima li lḥirak cceɛbi yeǧǧan di Arrif, bac ad s-d-yessidef ssilaḥ wanita n ttexwin, d ttexwin lmuḍad, d degga lmaḍahir i ntwara ruxa, ḥaliyan itsemma itmella bnadem qaɛ bac ad tent-iẓa, itmella bnadem qaɛ bac ad asent-yenḍeḥ di tmesrayin a tina, li'anna qqar-as tsemma wa iteɛjib ca lḥal i marra arifi mamec ma yeǧǧa, Inna bnadem itmella s tmesrayin-a tina. Lmuhim, nessawar, umi d-jebdeɣ tamesrasat-a, annahu lmexzen wa s-iteɛjib ca bnadem mara yessawal i tmesrayin, wa s-iteɛjib ca bnadem ad yesfaq, wa innama iteɛjib-as bnadem mara yettṣeɛɛad di tmesrayin n ttexwin, yettṣeɛɛad di tmesrayin-a itsemma n ttefriqa, yettṣeɛɛad di tmesrayin-a itewqiɛ itsemma tajemmuɛat, niɣ am nas neqqa muɛeskar fran, muɛeskar frana, muɛeskar fran, di had ddiha, lianna itewqiɛ ferreq tasud, u s ferreq tasud izemma lmexzen ad yeqḍa kur xas yeqḍa, lianna tafid wa tcekkiln bu lqewwa temɣa, wa innama lmejmuɛat izemma ad yeqḍa x lmejmuɛat-nni tinni. Naqel ɣer tmesract nneɣni yeǧǧan aytma suytma, d min ɣa d-usiɣ ruxa, lianna fi lḥaqiqa min ǧax s ad aseɣ usiɣ-d nec ssawareɣ bac ad ssiwreɣ x jdid n SOR, n Stichting Ontwikkeling Rif, niɣ Tyumin Arrif. Mamec tnem, aytma suytma, ja nenna bi anna newweḍ, niɣ a naweḍ in ca Allah ɣa nhar 23 zi 5, wa s-yeqqim ca, yeɛni ttrata, mayemmi nessawar rebda am neqqar, mayemmi nessawar x 23, lianna 23 d wenni d ass, niɣ d nnhar i di teffeɣ lmuɛawana-nneɣ ɣa aytmatneɣ, ɣa lɛailat n lmuɛtaqalin di Arrif. Ja nenna a naweḍ, lianna ccher iɛdan nessiweḍ ja ɣarneɣ 61 ɛaila. Nenna bac a naweḍ 71, walakin lḥemdu lillah annahu newweḍ ɣa 80 ɛaila. Ɣa 80 ɛaila, ay aytma suytma. Ssatameɣ tafid a wen-yeɛjeb rexbar-a wanita. Ɣa 80 ɛaila i ɣa newweḍ, in ca Allah, atni. U 80 ɛaila, lianna wanita ttaḥeddi ja yeǧǧa ɣarneɣ zi mermi nessawar, nenna bi anna in ca Allah ɣa 23 zi 6, ɣa 23 zi 6 ja neqqa bi anna nessars ttaḥeddi-ya u ɛad sari lmefɛul ttaḥeddi-ya wanita, bac a naweḍ nhar 23 zi 6, a naweḍ ɣa 100 ɛaila. Mehma nani di ccher-a 20 ɛaila, yeɛni nani 19, mumkin ssa zi 23 ar 23 zi 6, mumkin a nani 20-nni ɛaila, mumkin a naweḍ ɣa 80, yeɛni ɣa 100 ɛaila, lianna s jjehd n aytmatneɣ d suytmatneɣ, d ttiqet i teggen di SOR, d ttiqet i dayneɣ teggen, a naweḍ ɣa mayen narezzu aytma suytma, qa xmi neqqa ttaḍamun, s ubeddi d umuni, min narezzu ad yiri, qa ra d wanita i taddas. Yeɛni mehma ntnaḍal x Arrif-nneɣ d Irifiyen-nneɣ, yeɛni cek mara tnaḍaleḍ, qa wa ra d wa d ij nniḍal, u nniḍal-a wanita itsemma melmus, ntḥadat, nniḍal-a wanita itadef x lɛailat n lmuɛtaqalin, itadef x Irifiyen-nneɣ, itiri dayes ttaḍamun, wa zzayes yiri rxir in ca Allah ssa d tasawent. Idan, qqaɣ-ac u qqaɣ-am di rrendan-a wanita, ux-aneɣ tebxir ca s mayen zi tzemmad i lɛailat n lmuɛtaqalin, s mayen zi tzemmad i Arrif-inem, i Arrif-inec. Lɛailat n lmuɛtaqalin d acetma-m, d acetma-c, d marra, lianna am neqqa, jmaɛet ad teɣna ijjen, walakin ijjen wa izemma ad yeɣna jmaɛet. Idan, ux-aneɣ tebxir ca ay aytma, ad awen-d-uceɣ d amezwaru bac rubbama wa qeṭṭɛen ca live wanita. Smana-nni i zi xiseɣ, awen-d-uceɣ nnemra, reḥsab n rbanka. Am neqqa, qa 80 ɛaila aytma suytma, qa maci d tameẓyant bac ad teqqim tetɛawan cehriyan. Ssatameɣ annahu zeg aytmatneɣ ad iyyen wanita, as-iyyen, yeɛni, partager aṭas, ḥma ad yaweḍ ɣa lmejmuɛa n iwdan, ssatameɣ ad yaweḍ ɣa melyun urifi, bac kur ijjen mara isahem ɣis 5 uru, 10 uru, 20 uru, wenni izemman kur ict tizemmar-ines, a naweḍ a niyy aṭas i aytmatneɣ di Arrif, wa niyy aṭas i Arrif-nneɣ, wa niyy aṭas i Irifiyen mani ma ǧǧan di lɛalam. Ssatameɣ a niyy, lianna xmi ntmun amya, d wa d lmuhim, lianna xmi ɣa nmun, a nemsawaḍ, a nessen mayen nxeddem, mumkin, in ca Allah, xmi ɣa yedwer, yeɛni, lɛailat-nneɣ ad ffɣen, Arrif-nneɣ ad yay, yeɛni, din timesrayin-nneɣ a tent-niyy, lmuhim, tamunt, a nmun, ta ntegg ttiqet deg wayaya, wanita ntbedda deg wayaya, u tanita ad aɣ-tenfeɛ di lmusteqbal, wa tenfeɛ lajyal lqadima i yeǧǧan da di Urupa, bac ad asen-niyy larḍiya, mayen zi ɣa qqimen rebda nitni d Irifiyen, mayen zi ɣa qqimen rebda nitni thellan di tmurt-nsen, u ad awen-d-uceɣ nnemra n reḥsab n banka. Aytma suytma, isem n stichting-nneɣ qqaren-as Stichting Ontwikkeling Rif. Ssatameɣ zeg aytmatneɣ yeǧǧan da, yeɛni itessnen, yeɛni aqa-yen akid-neɣ ssnen ad arin isem n wanita. U nnmra n reḥsab, NL 68 RABO, RABO, 032 39 82 80 8. Ad ɛawdeɣ aytma d suytma, NL 68 RABO 032 39 82 80 8. 80 8 taneggarut aytma d suytma. Iden nessatama zeg aytmatneɣ yenda, matalan, ad ax-d-arin mraxisen i aytmatneɣ. U azzu zeg aytmatneɣ ɛawed tani, yeɛni ixisen akid-neɣ ɛawnen via PayPal, yeɛni x ubrid n PayPal, ad raḥen ɣer stichtingontwikkelingrif.org, stichtingontwikkelingrif.org, ad ax-d-ɛawnen s PayPal. U fi lḥaqiqa azzu ad ẓareɣ rux, ay aytma d suytma, yin ɣaneɣ d-iɛawnen s PayPal, azzu rux ixeṣṣa ad ax-d-ɛawnen bac ad ẓareɣ, ad ax-tadef, li'anna mecḥar wen d-ɣa iɛawnen, itadef-d direct, ticayt da, tessneɣ bac ad t-id-iniɣ i aytmatneɣ. U lmuhim, ansi ɣa di, yeɛni, jdid n tyumin Arrif, niɣ n Stichting Ontwikkeling Rif. Am nenna, jdid ruxa newweḍ, in ca Allah, ɣer 80 ɛa'ila. Aqa-yen nesqad-iten ɣer nhar 23 zi 5 ad xeddsen lɛa'ilat-ayina. Aytmatneɣ i ɣa yeǧǧa ɛad ccek, niɣ i yessnen, neqqar bda neccin nnuɛẓem i win ixisen ad iẓar, marra nesrus-as-d timeslayin-a-tina, nnuɛẓem, u ruxa aqa ddin lɛa'ilat n lmuɛtaqalin s yixef-nsen, bdan teffɣen-d nnit, ssawaren-d, g učmatneɣ Karima, i iteggen aseddi-nni zi Rifvision, tessawar ag lɛa'ilat n lmuɛtaqalin, tessawar x lmacakil-nneɣ, lɛa'ilat-nneɣ n lmuɛtaqalin ssawaren-t-id x lmiḥnat-nsent d manay-nni. Iden, am nenna, newweḍ ruxa ɣer 80 ɛa'ila. Ɣaneɣ SOR, niɣ tyumin Arrif, ɣas nhar n 30 zi 6, nhar n 30 zi 6, ɣaneɣ bénéfice, u bénéfice wanita spécial li ajel niyit, li ajel bac ad nejmeɛ ttabarruɛat, li ajel bac ad nejmeɛ lemɛawent i aytmatneɣ, u tanita fi lḥaqiqa li'anna ad as-yiri nnacaṭ, ad as-yiri, yeɛni, tamesract culturelle, tamesract taqafiya, zeǧǧiret, ad as-yiri yin ɣa yeggen tiqessisin, yin ɣa iɣennjen, yin ɣa, ad niri, ad nezzenz timesrayin n Stichting Ontwikkeling Rif. Iden tamesract spéciale, ḥima ad as-nejmeɛ ttabarruɛat, am nniya i bénéfice yeɛdan, nejmeɛ dayes man ɛrayen, tewweḍ 10000 uru i dayes nejmeɛ, nessatam di bénéfice ad ɣ-yasen, ad dayes nejmeɛ yemken ddubl, ad dayes nejmeɛ ddubl ay aytmatneɣ, ḥma ad naweḍ ad nɛawen aṭas, aṭas n yaytmatneɣ di Arrif, li'anna ɣaneɣ dinni llista temɣar s waṭas i yetrajan. D manaya, aytma suytma, ca nneɣni nazzu am nniɣ s tsawent, in ca Allah, ad tafid ntegg-d x ṣṣefḥa n Stichting Ontwikkeling Rif, ad ntegg aseddi wanita n jdid n tyumin Arrif, ad tafid ad t-netbeɛ x ṣṣefḥa-nni, walakin axas ntira dayla x ṣṣefḥa-inu lxaṣṣa, u x ṣṣafaḥat nneɣni, yenda s ɣayin dayla. D manaya i xiseɣ xas ssiwreɣ, ruxa. Ssatameɣ ruxa wen ɣa yeǧǧa ca useqsi, niɣ wen ɣa yeǧǧa ca ḥaja, li'anna am nenna aytma suytma, win ixisen akid-neɣ iɛawen x ṭṭariq n ubrid n PayPal, ad yaẓem ruxa ad iraḥ ɣer stichtingontwikkelingrif.org, ad yessidef cḥar mani ma yezma, ad tafid, ad t-nẓar danita. U deg wussan-a yudsen ɛawed tanya, ad nexza ad neg ijjen benefit life, benefit sanitaire, bac akken ɣir-in aytmatneɣ a s-neɛder, li ajel ɛawed tanya i ttabarruɛat i aytmatneɣ. Wa ssineɣ ma yenneqḍeɛ manaya, ma linna iticca ca n ddaq. Mara dinni aytma twaram-d ɛad, niɣ tesram-d i ṣṣdaɛ, tesram-d i rḥess, i ṣṣut, tafid itan-aɣ-d ijj waḥid, bac ad ssneɣ ilaq qila ibelleɛ manaya. Maca nec twariɣ ixef-inu danit. Maca iticca ca n tmesrayin u ǧbu normal. U ɛad wa ẓriɣ bu ca n ijjen inna-d a weddi qa din ṣṣut d ṣṣura. Ntraja menqar akid-neɣ linna twariɣ drus n iwdan, ur ssineɣ mayemmi, qa asma-nni zi newwiɣ, qqaɣ asma ibelleɛ manaya, linna fi lḥaqiqa muhim, tamesract-a muhim, bac ad nɛawen aytmatneɣ. Asma-nni ɛezzuɣ ad ilin aṭas n iwdan, li ajel bac ad nemɛawan marra. Aytma suytma, ḥma ad nɛawen 80 ɛa'ila cehriyan, qa wa tewqiɛ di ttarix, zi mani bdan Irifiyen, ḥma ad ffɣen ɣa barra, zi lweqt umi ffɣen Irifiyen-nneɣ, ffɣen ɣa Dzayer, ssenni ffɣen-d da ɣa lhijra, wa yewqiɛ bu tamesract-a, yeɛni bac Irifiyen ad neḍmen ixef-nsen, bac ad ggen, ad ɛawnen aytmatsen di Arrif s ṭṭariqa-ya tanita. Ad newweḍ ay aytma ruxa qa-neɣ di 80 ɛa'ila cehriyan. 80 ɛa'ila cehriyan, ay aytma suytma, qa maci d tameẓyant, u neccin nɛezzu ad naweḍ ḥetta ar 500 ɛa'ila. Nɛezzu ad naweḍ ɣer 500 ɛa'ila. U lima la ktar. Aytma, beddet akid-neɣ. Beddet ag Stichting Ontwikkeling Rif, ag SOR. SOR tegg ij lɛamal jebbar, tegg ij n txedmet, yeɛni muhim jiddan. Iden beddet akid-neɣ ay aytma, ɛla laqel ad nessiwḍet lexbar Neccin neqqa bi anna, manaya neqqa bi anna 80 ɛa'ila netɛawan-it, u neccin netḥemmal lmes'uliya n wawar-nneɣ. Netḥemmal lmes'uliya bi anna netɛawan, neqqa aytma, yin ɣa idda ccek x manaya, niɣ yin itṣennaṭen, yinni itsemma issawaren waha, niɣ yinni wa ɣa iǧǧi ɣaraḍ, niɣ yinni icahen aytmatsen di Arrif, niɣ yinni icahen lɛa'ilat lmuɛtaqalin, niɣ yinni ɣa iǧǧa, neqqar-asen as-ddiw ɣaneɣ, ad awen-nuc marra min tarzum, ay su'al, ay aseqsi ɣawen-iǧǧan, nzemma ad ken-njaweb xas, u ad awen-nuc marra ad tẓam s tiṭṭawin-nwen. Mara tnaḍaleḍ ṣṣeḥ, teqqaḍ qa weddi nec munaḍil, qa mani ɣa tnaḍleḍ. إلى جانب من طبيعة الحال الشارع. إلى جانب الشارع. Ccariɛ d wenni d amcan-nneɣ. Liajl bac ad nekkes izerfan-nneɣ. Walakin Tanemmirt, Darziyan, yura-d umatneɣ Stichting Ontwikkeling Rif, NL 68 Rabo 0323. 0323 98 28 08. Tanemmirt, a uma inuc, yeḥfeḍ Allah taɛala Arif d yemma-tneɣ, SOR, fiɛlan tanemmirt a uma. Karim Lḥusima, ayyuz i cek a uma-inu, tanemmirt, netta aqeddini, lianna tkunṭruliɣ aytma reḥsab-nni, liajl bac rubbama bnadem ad taf yeɣleṭ di ca n nnemra, bac ad tkessin aytmatneɣ. Dinni, nican, 23, 23, 98, ya, 0. Nican tawmat Karim Lḥusima. Amn ad kemmreɣ x wawar-inu, neqqa bi anna neccin aqaneɣ mestaɛeddin liajl bac u xisen aytmatneɣ wa ɣa yeǧǧi ṭṭiq ad cekklen lejna, xmi nessawar x llejna, u ǧi bu netɛeqqad neqqa ixeṣṣ ad tiri llejna, yeɛni, la, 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 la. Tnayen, tlata iwdan, qqan-as a weddi ɣasen ccek di SOR, ad asen. Ad asen s iseqsan ad swejden, iseqsan ad swejden ma ineɛzun, a ɣaneɣ d-asen niɣ a ɣ-d-gin tilifun, ad nemmerqa, i wala xiri asen-d-awiɣ marra. Mi ssawareɣ marra, yeɛni, gad ksiɣ yinaten n rbanka. Gad ksiɣ yinaten n rbanka. Nessawar x rbanka, ad tafed frana taḥ ɣas qedda. Frana taḥ ɣas qedda. Frana taḥ ɣas qedda. Ḥetta, yeɛni, 80 n franat a tina. 80 n lɛailat ad nẓar s wuṭṭawen-inc s rbanka. Wac wa tettiqid ca rbanka ya tani, ta matalan mara teẓrid? Iden, timesrayin a tina ad tent-tẓar. Nnit. Min tarzud zi manaya, yeɛni dinni ca n ccafafiya ktar zi ta? Dinni ca n itsemman ṭṭariqa ma izid ad ssemreɣ bi anna ktar zi ta? Iden d manaya, lianna aytmatneɣ ixeṣṣa ad tseqsan d amezwaru. Ad tseqsan d amezwaru. Ɛad zemmaren ad ssiwren, men ḥeqq ay waḥed izemmar ad issiwer. U manaya muhim. Manaya muhim. Ḥsan zi mara nraḥ nxezzar di ca n layfat, di layf matalan, wa zaysen nestenfiɛ, wa zaysen nteg, tafed ijj n bnadem matalan, yeɛni, ca ziman, maci qqareɣ iwdan ad asen ad ay-senṭen, walakin nec fiɛlan nɛezzu aytmatneɣ ad ay-senṭen, walakin ɛezzuɣ ad ɛawnen Arif-nsen, ad ɛawnen aytmatsen. Wa d Remḍan, kulci tic ṣṣadaqa, kulci tṣeddaq, kulci tic ɣas refḍat, ɣas, nɛam a sidi, ijjen matalan, dayes matalan rehrac-nni muzmin, itett, yeɛni, iteg lfidya-nni wenni, haqa amcan-ines, ɛezzuɣ. Yeɛni, f lɛuḍ ma nraḥ nxezzar ɣa ijjen itsemma, iqqad awar n tafihin, niɣ itsemma din, tafed ɣas ttsennaṭen-as 1100, 1500, 1600 waḥed. Mayemmi neccin matalan, xmi ntaf ca n ijjen issawar di ca n lmewḍuɛ muhim, Lla, wa x-teɛjib, teɛjib-aneɣ i mani ɣa neḍḥec, mani ɣa nettu rhemm, mani ɣa nitin. Qa belɛeks. Qa ixeṣṣ ad tessnem bi anna aytmatwen di Arrif ɣasen illa Ṛebbi d kenniw i ɣa txezzan. Aytmatneɣ di Arrif ɣasen illa Llah subḥanahu wa taɛala d kenniw. Iden ixeṣṣa ad ten-nɛawen yinni. Ad ten-nɛawen. Qa wa teqqim bu deg wawar waha, teqqim bu deg wawar itsemma, lla qa neccin, qa ɛac Arrif, ɛac Arrif, ɛac Arrif, ɛac Arrif, waha, amya wa ɛac Arrif wala men xana. Mi ɣa tessawar teqqar-as ɛawen a weddi aytmac, aqa dinni aytmac yujiren ipubriten, aqa dinni yinni msakin, jjin-ten lmuɛtaqalin, ffɣen-d xak ckin, nitni i d ac-isremden umi qqan ɛac Arrif, nitni i d ac-innan ɛac Arrif, nitni i c-isremden umi qqan lweḥda, ssuddi d umuni, anazur, uxa qa-yen di ssujun, jjin tarwa-nsen imeẓyanen, jjin tarwa-nsen imeẓyanen, di Remḍan awani tacka qa tɛemmar ṭṭabra. Qa tɛemmar ṭṭabra s ccbakiyat, yini lbriwat, taḥriɛt, timǧarin, tat, tat, tat. Arra nitni, lḥemdulillah, qa-yen tetten wa ǧǧbu, tetten wa tiyyen. Walakin ixeṣṣa ad ten-nɛawen. Ixeṣṣa ad ten-nɛawen. Nitni ɛla laqel wa tetten ca, itsemma amdatan, li'anna ɣasen lmuɛtaqalin-nsen, ɣasen aryazen, ɣasen tiryaz-nsen, lmuɛtaqalin, ɣasen laba-nsen, ɣasen tin, ɣasen tin, wa tɣebbin ca, walakin ɛla laqel, Allah yehdikum, manaya qa d ij lwajib, wa yeǧǧi fi lḥaqiqa wanita, mekkur arifi, arifi wajib xas, yeɛni wa d ij lwajib bnadem ma t-yi, bac ad nɛawen aytmatneɣ, bac ad nɛawen aytmatneɣ yeǧǧan di Arrif. U s manaya-nni bac nxeǧǧeq dayes, awwalan netɛawan aytmatneɣ, u nxeǧǧeq deg ixef-nneɣ, ntarra-d d ṣṣeḥ mani yeǧǧan-nneɣ, li'anna ttaḍamun twiza, tenni-nneɣ, tenni-nneɣ, ikksen-aneɣ-t, ikksen-aneɣ-t rmexzen, ikksen-aneɣ-t rmexzen s bessif, ma nzid aɣ-t-yekkes, ikksen-aneɣ-t s manaya, ikksen-aneɣ-t s tefriqa-ya tanita, yessemsebḍa-neɣ, yeɛẓa-neɣ, yejja-neɣ itsemma, yekkes zzay-neɣ linsaniya, yekkes zzay-neɣ kulci. Iden tanita ax-tedwer, tanita ixeṣṣ ad t-id-nar, ad t-id-nar dayneɣ, ad neḍḍamen ag aytmatneɣ, yin wa ɣa yeǧǧi ca. Ad nebyes neccin danita, ad nebyes wa ca ḥaja x uɛeddis-nneɣ, akid-neɣ nɛawen aytmatneɣ. U s manaya-nni, Karim Lḥusima, nɛam, 80 families, 80 ɛa'ila i netɛawan cehriyen. U nticc-asen, yeɛni, ij n lmeblaɣ, yeɛni, muḥtaram fi lḥaqiqa. Ij n lmeblaɣ muḥtaram, uxa menni wa yeǧǧi bu kafi, walakin ɛla ayyin, aytmatneɣ, suytmatneɣ farḥen zzaysen, farḥen zzayes, u manaya nticc ntegg-it qanuni, wa yeǧǧi bu ntegg-it s ij n tmesract izemma, ntegg-it s lqanun, axmi nessawar, neqqar bi anna iṭaḥ ɛan ṭariq lḥisab lbanki ɣa kur ɛa'ila, ɛa'ila. Tanemmirt a uma Arif d yemma-tneɣ, ac-iḥfeḍ Allah taɛala, ulac ccek a uma. Rico Fernandez, waar wordt het gehouden? Tessawared x Benefit, mara tessawared x Benefit, ad tiri di Rotterdam, i ɣa neg Benefit nitni, nhar n 30 zi 6, mara tessawared x Benefit, ad tini di Rotterdam. Men beɛd, uca ad nessiwer, qa-ni da ɣaneɣ dinni di, mara traḥed ɣer Facebook, página n Stichting Ontwikkeling Rif, ad in-tafed, neyya din ij n événement, dayes marra informatie, ad in-tafed. Iden, maɛ lasaf, neqqa amur nneɣni, aytma suytma, wenni ixisen akid-neɣ iɛawen direct, bac akid-neɣ iɛawen, akid-neɣ idunira cehriyen ij n lmeblaɣ, wenni iɛezzun ca, ixeṣṣ ad tessnem aytma, 80 ɛa'ila, ixeṣṣ ad tessnem bi anna akid-neɣ ij lɛadad iwdan tɛawanen-aneɣ, qa maci wa akid-neɣ ḥedd, qa bac ad tɛawned cehriyen 80 ɛa'ila, qa itsemma tessawared x waṭas n tmenyat, tessawared x waṭas n tmenyat. Iden maci ɣi kenniw, maci ɣi cek, maci ɣi cem i yetɛawanen, tɛawanen aṭas n aytmatneɣ, u ayyuz i nitni, u tqad ixdem ssa s wur, s ttaḍamun-nsen ag aytmatsen, walakin neccin rebda nɛezzu lmazid, nɛezzu ktar zeg aytmatneɣ d suytmatneɣ, nɛezzu ktar, li'anna min mani d aṭas, neccin netɛawan aṭas aytmatneɣ, u ssatameɣ zeg aytmatneɣ annahu qa mara xsen ad ɛawnen rux direct, ad adfen rfrus direct ɣa PayPal, wa huwa ad raḥen ɣa stichtingontwikkelingrif.org. www.stichtingontwikkelingrif.org. ad aɣ-d-isqad min yarezzu x PayPal. U tanemmirt, a ken-iḥfeḍ Llah taɛala, d manaya i zemmaɣ ad iniɣ da. Yemken di nnican live nneɣni, linna twerriɣ iwdan walu neqsen. Yemken di nnican live nneɣni. Rico Fernandez, twariɣ-t yid waḥid, mumkin tarezzu akidi tadfed, walakin wa ɣari iweǧǧeb, teggeɣ s tilifun, teggeɣ s PC, yeɛni s laptop, wa zemmaɣ ad t-ssidfeɣ, yeɛni wa ssineɣ mamec as-teggen s laptop, wa ci ssadafen-d iwdan akid-sen. Ɣari ij n tilifun iɛemmar, waxxa Facebook wa izemmar ad as-t-geɣ lianna iɛemmar wa t-iqebbel. Ssmana-nni, deg wussan ad nexzar ca n tilifun nneɣni. Ḥetta fi nzemmar kan ad nessidef iwdan ura neccin. A c-yeḥfeḍ tawmat Muḥemmed Lxeṭṭabi. Yif-as ḥaǧa, zuzzaɛet vidéo-ya, meqqar ad d-adfen, ad d-adfen iwdan. Inna rubbama dinni, iḍhar-i inna ruxa qad zeɛma lweqt-a bnadem itzaǧa, men beɛd iṭaḥ, yeɛni teffɣen, ṭaḥen ɣa, yeɛni, bnadem ikemmel réseau, bnadem iteffeɣ iṭaḥ, itixas ca ḥaǧa, maɛlic. Inṭa ca ḥaǧa reqqen-d, d manaya-nni, walakin neqqar-as ixeṣṣa ad nesḥuss s aytmatneɣ, s uytmatneɣ. Ixeṣṣa ad nesḥuss, aytma s uytma, ad nesḥuss ag inecraf-nneɣ yeǧǧan di reḥbusat. Inecraf-nneɣ yeǧǧan di reḥbusat, i ikessin rhem yemɣa i tarwa-nsen. I yessnen bi anna nitni ija ǧǧan, nitni ija ixeddmen x tarwa-nsen. Nitni ija ixeddmen x tarwa-nsen, niɣ nitni ija ixeddmen x yemma-tsen. Ɣa uneggaru ssnen ila jjin tarwa-nsen wa ɣar-sen ca. Ǧǧan yini raḥen, matalan, timɣarin-nsen raḥent matalan ɣa baba-tsent, maci raḥent winat, walakin raḥent qad ǧǧan aytmatneɣ ttwaṭṭfen, carran, jjin timɣarin-nsen, tarwa-nsen. Uneggaru raḥen ɣa baba-tsent, mumkin baba-tsent-nni dinni, yemken d meskin wa ɣar-s ca. Iden ssiyed-a wanita yeǧǧan ja rebɛa n leḥyuḍ. Mamec ɣa ifekkar wanita ɣar-s rhem, rhem n lmuwaḍḍafin n ssijn i ten-iccaten, i ten-itɛeddaben, i ten-itekkwan. Rhem n rebɛa n leḥyuḍ, d rhem n ssijn i ten-itrajan. Men beɛd ad arnin rhem, ad arnin rhem n tarwa-nsen, lianna d wenni d rhem ameqqran. D wenni d rhem ameqqran i zi ɣa fecren. D wenni d rhem ameqqran i zi itsemma ɣa qḍan. Lianna xmi ɣa afen ijja yemma-s d tawessart, wa ɣar-s min ɣa tecc. Ijja tarwa-ines d imezyunen, d iḥḍiḍen. Wa ǧǧi ma wa sen-ɣa iwcen aceffay. Wa ɣa ixedmen x temɣart. Wa sen-ɣa iwcen tin, amecci neẓrim. Lxuṣuṣiya-nneɣ wa nɛeṭṭi ca. Lxuṣuṣiya-nneɣ wa nɛeṭṭi ca. U wenni aytma s uytma yudef dinni, maci yudef dinni bi anna qa yenɣa ḥedd. Niɣ yudef dinni bi anna qa yarezzu lmeṣlaḥa, yudef bac ad yaca. Niɣ yudef dinni li ajel bac yeɣtaṣeb ḥedd. Niɣ icca agra n cceɛb. Yudef din li ajel lḥurriya-inec, lḥurriya-inem. Yudef din li ajel lkarama-inec, lkarama-inem. Yudef din li ajel bac ad d-yas sbiṭar xam, ad d-yas sbiṭar, d ljamiɛa, min di ɣa tɣared cem, d min di ɣa ɣaren tarwa-inem, d min di ɣa ɣaren aytmam, d min di ɣa ɣaren tarwa-inec. D manaya xef din yudef ssiyed-nni, wenni wa maci ḥeqq annahu ad yeqqim Bnadem-nni wenni ad iqqim itfekkar di tarwa-ines min ɣa swen. Meccin danita itsemma qa-neɣ yemken bnadem ifeṭṭar s ṭṭabra, azyen n ṭṭabra ineṭṭar-it, azyen n ṭṭabra n lmawakl ineṭṭar-iten. Mamec temsar, li'anna mayemmi wa ntfekkar di tmesrayin-a tina, qa wa nɛezzu bu ad nessawar x tmesrayin-a rebda. Wa neǧǧi bu nɛezzu ad nessawar x tmesrayin-a rebda. Niɣ rebda ixeṣṣ-ayi ad teggeɣ timesrayin. Niɣ rebda ad qqaɣ itsemma lmuɛanat. Niɣ rebda, wayt, manaya wa neǧǧi bu ixeṣṣ rebda xas nessawar. Manaya wa neǧǧi bu rebda xas nessawar. Men ḥeqq kur ijjen, kur ijjten ad issen a weddi agerra-inu ɣa t-icceɣ, mani ɣa yaweḍ, wanita d rḥeqq mecruɛ, d rḥeqq n ay waḥed ad issen bi anna rduru-ines niɣ tsant-ines i ɣa yuc da, ixeṣṣ ad issen bi anna taweḍ lamana, taweḍ ɣa mani ixis ad taweḍ. Ta men ḥeqqek, walakin ixeṣṣ ca xas tarzud s ṭṭuruq i zi nessawar, annahu ɣa-neɣ tased, iwa ila axirih, ad xzar kurci. Qa ǧǧan iwdan qqaren-ac a weddi, la, ẓriɣ ssawaren, teggen di live, ssawaren, la, qa ixeṣṣ ad issars, yeɛni, ad issars ismawen n lɛa'ilat di Facebook. Allah ya weddi. Allah ya weddi. Wa ccek niɣ cem. Ig ixef-inem, sars ixef-inem di lɛa'ila-nni tinni i yeḥdajen remɛawent-a, men beɛd ad t-id-tessarsed di Facebook, ad ibda kessin-t iwdan, tneccaren-t iwdan, nda ma tenda, nda ma tenda. Ad ibda neccaren-t iwdan di ṣṣafaḥat n Facebook, qa frana, yemma-s n fran, yemma-s n lmuɛtaqal n fran, qa ti. Ma s ikka lxuṣuṣiyya urifi? Ma s ikka ccahama, ma s ikka, yeɛni, ma s ikka ssutra, ma s ikka tin, ma s ikka tin? Iden nec, wa ntraja bac ad awen-d-ssarseɣ da di Facebook ismawen n lɛa'ilat itɛawan i Suhir. Wa ntraja i Suhir, yeɛni, d amezwaru n nnhar mi tqerrer bac ad teg timesrayin-a tina, wa manaya tseṭṭa xas s uzeggaɣ. Tseṭṭa xas bac itsemma ad tessars ca n lɛa'ila niɣ ca n yijjen tɛawan-it. Illa win ixsen. Illa lɛa'ila ixsen, manaya texs-it, u teffeɣ-d s uzeǧif-ines d aɛeryan, tessawar-d, teqqar wah, qa nec tleqqiɣ lmuɛawana. Ta, nteḥtaram ṛṛay-ines, u nteḥtaram, neqqar-as, wenni, nteḥtaram ṛṛay-ines, li'anna tɛezzu nettat, niɣ iɛezzu netta. Iden, ad ɛawdeɣ amar nneɣni aytma suytma, yin iɛezzun akid ɣ-ɛawnen s PayPal, traḥeḍ ɣer www.stichtingontwikkelingrif.org. ORG. Ta, tzemmared ad traḥeḍ ɣer winat-nni, ad traḥeḍ ɣer PayPal, ɣer donatie, ad traḥeḍ ɣer donatie, tarzud ɣer donatie, ad tafed PayPal yehwen bac ad tesqaded, min texsed ad tɛawned. Rubbama texsed ad tesqaded lefḍart tekmer. Rubbama texsed ad tesqaded ṣṣadaqa, tṣeddqed. Min texsed, am nenna, ad tiyid donir cehriyen. Ɣa-neɣ dinni nnemra n jbanka, aqa ddin aytmatneɣ ssarsen-t-id, ad t-id-ɛawdeɣ. Stichting Ontwikkeling Rif, NL 68, Rabo, 032 398 2808. Ad ɛawdeɣ, NL 68, Rabo, 032 398 2808. Ok, tanemmirt ay tuzin-nneɣ, ideqqer manaya. Ideqqer uca simac semsa, li'anna iǧini, je bent online, ayyuz, kulci mliḥ. نطلب من كل ريفي حر أن يساعد عائلات المعتقلين السياسيين بدلا من مساعدة المساجد التي تخدم مصالح النظام الفاسد الطاغي المغربي. Umatneɣ Karim Lḥusima yessiwel danita. Iden, aytma suytma, wenni wa yeẓrin vidyu-ya ssa tama ɣa t-iẓa, Yinni ɣa yeǧǧa, i xasen iɛizzen aytmatsen di Arrif, i xef iɛizz Arrif-nsen, i ɣa yeǧǧa urawen d iḥninen, aqa ad ẓan vidéo-ya, wa ad iqqim vidéo, ad ẓan, li'anna bac xmi ɣa tesran, aqa newweḍ netɛawan 80 ɛa'ila cehriyen, li'anna xmi nessawar 80 ɛa'ila, li'anna kur ɛa'ila ntegg-as ijjen n tta'min n 5 chur. Yeɛni kur ɛa'ila, yeɛni 80 ɛa'ila-ya tanita, neyya-s tta'min n 5 chur, 5 chur ad teqqim netɛawan-it, mecḥar ma yemman-id ɛawed ntegg-as tta'min, d wa d stratégie i tetbeɛ SOR. Ad ẓan aytmatneɣ ɣa yeǧǧan lqulub rraḥima d ḍḍama'ir lḥeyya, i manaya d yina i ɣa nessawar necci. Nessawar ɣer lqulub rraḥima d ḍḍama'ir lḥeyya, win ɣa yeǧǧa ḍḍamir yedda, yessen bi'anna ṭṭariqa-ya tanita, ṭṭariqa n ttaḍamun, d ṭṭariqa i yeǧǧan ad aɣ-tessiweḍ lḥaqiqa ɣer mayen nɛezzu. Iden, tanita li'anna mec twariɣ, ayyuz i kenniw, waxxa 20 n yewdan aqa-yin akidi, daysen lkifaya, marra kur s 20 ayina marra, u min ṭabiɛat lḥal, mumkin akid-neɣ ad nessawar aqa-yin aytmatneɣ zi Arrif, ura xezzan zday-neɣ zi Arrif, niɣ zi Amur n Wakuc am Nikmer. Yin izemman ad ɛawnen, aqa ad tɛawanen dinni, li'anna ṭṭariqa wa zemman aytmatneɣ yeǧǧan zi Amur n Wakuc, wa ssineɣ wac zemman ad sqaden ra nitni niɣ lla, nessawar ɣa yinni ɣa yeǧǧan, yeɛni, lmacariɛ dinni, aqa-yin dinni ɣa-neɣ di Arrif, aqa-yin dinni itsemma dinni, qa nessawar, yeɛni, ɣasen ra nitni lexdayem, ɣasen tinɛacin, ɣasen leflus, zemman ad smunen dinni ra nitni, zemman ad munen, li'anna xmi nessawar x ttaḍamun, qa ttaḍamun nessawar x Irifiyen marra, u nessawar x Amur n Wakuc am Nikmer, iden, marra ixeṣṣa ad nmun, marra ixeṣṣa ad ney fus g fus, u danita nessawar, nec danita ɛla ḥasab SOR, nessawar x iwdan iǧǧan da di Urupa, bac ad aɣ-ɛawnen, ad ɛawnen SOR, bac ad naweḍ neccin ɣa ijj lɛadad yemɣa n lɛa'ilat-nneɣ lmuɛtaqalin. Walakin maɛa l'asaf ccadid, ass-a wanita, iwdan am nenna, yemken ffɣen, raḥen ɣer, nhar ikmer ẓummen, raḥen ɣer lqahwi am rebda, am lɛada, tiran akartun, tiran parci, tiran tin, wa d bu lmuckil. Ssmana-nni vidéo-ya wanita, ad yeqqim danita, mumkin ad ẓan, u nnmra n leḥsab lbanki n SOR n tyumi n Arrif qa neyyi-t-id da. D nenna ɛawed nnmra n ixisen ad iɛawen x ubrid n PayPal, ɛawed qa nenna-t-id, u d manayen. Nican tawmat Rico Fernandez, transparent, bac bnadem itsemma d tanita ccafafiya, neccin, s tixtin-nneɣ nebna xas zeg umezwaru, li'anna am nessawar, am neqqar bda, neccin ijj widud niɣ d ijj n cceɛb, fi lḥaqiqa aṭas zi mani kkint jemɛiyat, kkint mu'assasat, kkint nnant, ccin tagra ɛibad Allah x weɛruɛ-nneɣ, ccin fiɛlan, maca xmi nessawar neqqar bi'anna aydud arifi, bilxuṣuṣ aydud arifi, qbel i lḥirak, wa yeǧǧi bu d aydud arifi iǧǧan zzat i lḥirak. Li'anna neccin manaya neɣri-t, nessen-it, nessen bi'anna iwdan, neccin ɣa-neɣ ijj lmatal neqqar-as: wenni umi yeqqes ufiɣar itawed zi tazra. Ma meɛna lmatal-a waha? Yeɛni, ijjen marra yewqeɛ-as ttejriba, ay ḥaja tekka-d, twaḍha-d amecnawt-nni, wa illa itawed zzay-s. Neccin nessen am neqqar jemɛiyat s tiɣtinat d manayenni i amezwaru, jat-tent, sterẓaqent x weɛruɛ n wegdud, walakin nhar-a nec manayenni, SOR, ayt bab n SOR, yinni i ixeddmen di SOR, maci xmi nessawar xeddmen ɛawed ad t-issin iwdan ad ttren qa nxeddem, qa ɣa-neɣ lwaḍifa, lla, qa neccin manaya marra ntegg-it taṭawwuɛan, ra neccin manaya d twiza, ra neccin s ixef-nneɣ, kulci, l'aɛḍa n Isuɣir, imeslayen n Isuɣir, ra nitni teggen cehriyen, u ra nitni am kenniw ma kif kif, ntegg ra neccin cehriyen, u rebɛaḍ n twarawin, matalen, ntegg zi jjib-nneɣ, xmi ntegg matalen carte visite, nnemrat-nni n reḥsab n Isuɣir, niɣ tiwriqin-nni, tiwriqin-a matalen, xmi nessawar x tina, yeɛni, i d-yeǧǧa manaya, marra ntegg-it, n ticcit-nni aytmatneɣ teggen-asent printa zɣasen. Iden, s tixtin-a tanita, ij sant wa iteffeɣ, yeɛni ɣa yinat. Sant wa iteffeɣ. Mayen d-itadfen, itraḥ ɣa lɛailat n lmuɛtaqalin. Mayen d-itadfen, itraḥ ɣa lɛailat n lmuɛtaqalin. Iden, d wa d ṭṭariqa, neccin marra manaya ntegg-it li ajel Arrif-nneɣ d Irifiyen-nneɣ, ntegg-it s wurawen-nneɣ, ra s lweqt-nneɣ, ra s lamwal-nneɣ, ra s kurci n ticcit i s tixtin Ondes Vikli n Rif, li ajel bac ad naweḍ ɣa ca n tmesrayin tinni i yeǧǧan d lahdaf i xef ffɣen aytmatneɣ, i xef udfen nhar-a aytmatneɣ ɣa reḥbusat. Uxa nebda-d d imeẓyanen, uxa nebda-d d imeẓyanen, fikra tameẓyant, walakin ɛad ad taweḍ, ɛad ad taweḍ, ad temɣa, ɛad ad tuci tsemma d ṣṣeḥ, lweqt-nni ɛad i ɣa inin aytmatneɣ i ǧa yeǧǧan, yeɛni, ssawaren négatif x Isuɣir, ad asen ad ttan lmusamaḥa zi marra, walakin neccin ssanita ntsamaḥ i kur ijjen, ntsamaḥ-asen, lianna fi axir maṭaf neccin d awmaten. Neccin d awmaten, fi axir maṭaf nessawar neqqa bi anna qa marra min xef d-neffeɣ bac ad nnaḍel, lianna lmexzen s yixef-ines nenna ktar zi 80 ɛam netta iteddez dayneɣ, ktar zi 80 ɛam netta yessexsa lamwal n ddula u yessexsa ṭṭaqa n ddula li ajel bac ad yessemsebḍa Irifiyen, bac ad ten-yessemsebḍa, yeɛni, ajja x wajja, tawmat x tawmat, aḍwa x uḍwa, lqabila x lqabila, yudef-d itsemma, manaya marra d lɛawamil a tina n lmexzen, u necc qqaɣ-as Allah yeḥsen ɛawen dayneɣ, ay waḥed qqaɣ-as, yeɛni, ɛad ad naweḍ, lianna mara kan nfaɛleɣ necc, tenfaɛled cek, mara yeqsa-c rḥar i cek, yeqsa-yi rḥar i necc, ha manaya ikemmer, iden cek mara tenfaɛled necc ad ṣbaɣ, necc mara nfaɛleɣ cek ad ṣbaɣ, s manaya i zi nzemma ad naweḍ ɣa mayen narezzu, nebra manaya, wa ntiweḍ ɣa walu. Iden, d manaya i nexs ad nini ay aytma suytma. Muḥemmed Muḥemmed, ilk van onze moet zakat van Ramadan verzamelen, zijn familie, en dan overmaken naar Israël. Nican tawmat Muḥemmed Muḥemmed, ac yeḥfeḍ Allah taɛala. Muḥemmed iqqar-ac a weddi ixeṣṣa kur ijjen zzayneɣ ad ijmeɛ, yeɛni rfeḍat niɣ zzakat n Ramadan zɣa familya-nsen, rubbama dinni familya wa ɣasen bu rexba, ad nejmeɛ kurci, men beɛd ad ten-sqadan x nnemra n Isuɣir. D wenni d lhadaf umaynu, ayyuz i cek, tanemmirt. Ruxa qa, aytma suytma, wa ɣaneɣ min ɣa nini, ntraja, ntraja ṣṣeḥḥa, reɛca n zzuǧiṭ, wen iyyin ttarawiḥ iyyiten, wen iyyin, aqaneɣ ntraja, nesɛedda lweqt, u menqar ad naf ijj, tnayen, trata, ǧirt-a ad irin d unarsis, ɣir ǧirt-a, yeɛni, mara nufa ɣir ijjen, tnayen niɣ trata, akidneɣ d-ɛawnen, yeɛni, ad irin d unarsis, yemken tiwecca ɛawed ad naf ijjen, yemken wa ntifca qaɛ, yemken neccin qa abrid-nneɣ d azira, aytma suytma, u d manaya-nni, necc tḥawaleɣ ma amken bac ad ssawareɣ lmawaḍiɛ, yeɛni, ad ssawareɣ di ṭṭariqa-ya, lianna aytmatneɣ fi lḥaqiqa, ɛad wa nemsefhim ca, ɛad bnadem iqqar-as lla qa ixeṣṣa cek ad tazed ɣari, wennan iqqar-ac lla ixeṣṣa ad tazed ɣari, wennan iqqar-ac mayemmi tbedded ag win, wennan iqqar-ac lla mayemmi tbedded ag win. Iden, neccin ɣaneɣ manaya tanita Isuɣir, tanita teṭṭef ij n ubrid itsemman n rxir, tegg rxir, ij n tmesract, iden ixeṣṣa ad teqqim muḥayida, ad teqqim Irifiyen marra, kurci Irifiyen-nsen, marra wenni ixsen ad iɛawen, marḥba, ɣa Isuɣir. U d manaya. Azul, azul, a uma, azul Saɛid Lɛemrani. Inna jdini Yuba Düsseldorf, a uma. Wa ssineɣ ca ila, ɛawed cuf. Nec itsemma ṣṣaraḥa, lianna mara kan nqaber, yeɛni, nqaber marra, lianna ma yemkenc bnadem ad iteffeɣ yawmiyan, neccin ɣaneɣ lmuhimma, d amezwaru ɣaneɣ lmuhimma, nessawar ɣaneɣ 80 ɛa'ila, u 80 ɛa'ila bac newweḍ, 80 ɛa'ila ya tanewḍit s ṭṭariqa ya tanita, s ṭṭariqa n live, s ṭṭariqa n ttaɛbi'a, mara ka ɣa nesmeḥ, neccin ɣaneɣ mes'uliya n aytmatneɣ aqa-yen trajan ɣaneɣ. Iden, nec wenni ixisen ad iffeɣ, iffeɣ-d, kur ijjen issen ccɣulat-ines mani ɣa iraḥ ad ixem, mani ɣa iraḥ ad ixza. Nec mara kidi xemsa iwdan, tnayen iwdan, am nniɣ inǧi-nni, mara wwḍeɣ bac itsemma ad ɛniɣ i ǧirt, yeɛni amya ad ɛniɣ ijjen itegga kidneɣ dunir, ɣ ijjen ixs ad iɛawen aytma-s di Rrif, baraka. Iden, d manaya, ac yeḥfeḍ tawmat Saɛid, بارك الله فيك. تحياتي urac. Walmuhim, am nni sɣani, lianna aytmatneɣ ruxa ffɣen. Ac yeḥfeḍ tawmat Karim. Atafid, mara dinni ca useqsi, dinni ca ḥaja nzemma xas d-nar. Wa dinni ca ḥaja, atafid, nbelleɛ, lianna ma nɛezzu ad nini qa f lḥaqiqa nennat, nnas u menqar ad adfen ca ḥaja iwdan, akis nessiwer ɛawed ad asen-nini timesrayin, walakin mahma itsemma tteffɣen aytmatneɣ, atafid ad nbelleɛ live-a, ar ijj n twara nneɣni. Ayyuz i kenniw aytma, ar ijj n twara nneɣni, akken yeḥfeḍ Allah taɛala. Yalla, tanemmirt, jjiɣ-ken di rehna.